Дарбанзаалак амедицинатә усзуҩ иуалԥшьоуп ачымазаҩ ацхыраара аиҭара. Ари азанааҭ иацу аҭакԥхықәра ибзиаӡаны еилыркаауеит уи идырны, зыԥсҭазаара зегьы амедицина иазызкыз. Азанааҭтә ныҳәа азгәаҭара аламҭалаз ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара хаҭала дрыдныҳәалеит уахгьы-ҽынгьы ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхара иаҿу амедицина аусзуҩцәа. Аминистр хаҭала иаликааит аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи русура Аԥсны акоронавирус чымазара аларҵәара анамаз аамҭазы. Ҳтәыла зиуадаҩыз ҩышықәса ирҭагӡаны ачымазара аанкыларазы, згәабзиареи зхи иамеигӡаз ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа рыхьӡала атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аџьшьара даԥхьеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Объявить благодарность президента Республики Абхазия врачу республиканская больница Хаджимба Илане Зурабовне. Апандемиа аамҭазы ковид-19 аанкылара аус аҿы рылшамҭаз агәабзиарахьчара аминистр идҵала ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа амедалқәа ранашьан. Иара убас иаадырԥшыз ахамеигӡареи агәаӷьреи рзы амедицинатә усзуҩцәа рымш азгәаҭара аҳаҭыр азы ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Иахьа сааит абрахь Аҟәа ареспубликантә хәышәтәырҭахь ирысҭарц аграмотақәа, благодарственные письма зыхьӡу аҳақьымцәа, амедиаҳәшьцәа, асанитаркацәа рызегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәарц, рџьабаа ӷәӷәоуп даараӡа. Егьирахь амедальқәагьы ҳаман ираҳҭеит, почётный грамота ҳәа зыхьӡу, агәабзиарахьчара аминистр ихьӡалагьы ирысҭеит, иҭабуп ҳәа расҳәеит, рџьабаа иашаҵәҟьан даара иӷәӷәоуп, ҩышықәса аибашьра еиԥш убыс еиҿагыланы еибашьуан абри аковид аганахьала. Аԥсны акоронавирус чымазара анцәырҵ инаркны еиҿкааз Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны иаҭаххеит аԥышәа ду змоу аҳақьымцәа. Уахь идәықәҵаз дреиуоуп Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны акушер-гинеколог Викториа Воробьева. Попадая в красную зону Гудаутского ковидного госпиталя, ты попадаешь как будто бы в новую реальность. Мало того, что ты одевал специальный костюм для защиты своего коллектива, своей семьи после выхода от него, ты видел людей. Эти люди нуждались и не только в специфическом терапевтическом лечении от новой коронавирусной инфекции, но и в уходе, в поддержке, в высказывании многих тёплых слов для того, чтобы они собрались силами, помогали себе прежде всего и врачам в борьбе с этой инфекцией. Ҳара ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡоз амедицина аусзуҩцәа зегьы аибашьра ду ҳахысит, аха ҳаӷа лабҿаба дҳамбаӡакәа, лҳәоит Викториа Воробьева. Знаете, такое ощущение, что как будто бы мы прошли особую войну. Войну с неизвестным агентом, с невидимым врагом. Но уже сегодня, когда ты получаешь грамоты, благодарности, медали, ты понимаешь, что ты делал свою работу. А наша работа как врачей — заботиться о жизни своих пациентов. Поэтому сегодня мы уже с удивлением вспоминаем, как нам было тяжело, как мы выстраивали какие-то новые позиции, учились быть не только врачом своей специальности, но и осваивать новые горизонты в медицине. Сейчас ты понимаешь, что только работа в команде, в большой команде врачебной, медицинского сообщества помогла справиться с этой инфекцией. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа адиагнозқәа рзықәыргыларазы еснагь аус ауеит анализқәа ахьрыдыркыло алабораториа. Араҟа аус зуа аҳақьым Аида Дбарԥҳа иазгәалҭеит апандемиаан даара ишыуадаҩыз аусура. Аҳақьым анализ имоукәа, аҭак имоукәа, иарбан ауаҩы ихьыз изеилкааӡом. Убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа ианрыдыркылалакгьы, амедеҳәшьа лҿы уи илықәнагоу ашьа ганы, абиоматериал ҳәа аԥсышәала, нас урысшәала уҳәозар, убри ҳара ҳахь алабораториахь инарышьҭуеит, нас аҳақьым иара ишиҳәаз еиԥш анализқәа шаҟа иҭаху, убарҭ зегьы аҭак ҟаҵаны ирзаҳашьҭуеит. Аковид чымазара, нас уи иаҳагьы иаруадаҩит, избанзар иҟалеит амчымхарақәа, ауаа рресурс ҳазуҳәо еиԥш иазымхо иалагеит, зегь раԥхьаӡа ихыртыз Гәдоуҭатәи госпиталь ҳәа иашьҭан, убрахь Гәдоуҭаҟа анапы рзымхо ианалага, ҳара ҳаӡӷабцәагьы цо иалагеит алабораториа аҟнытә. Есаамҭаны амедицина аусзуҩцәа рус ауаа реиқәырхараҿы зда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иҟазаауеит. Дара рзы ауаҩы игәабзиара еснагь аԥхьа игылоуп рхатә ԥсҭазаара аасҭа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.